Baru lah. Merah yang baru lah. Boleh, boleh. Ayo, barek. Hah? Ini dia kan jual yang kebiasaan. Minta 1.000, eh? Nah. Oh, minta 1.000. Woi, jawi, ya, jawi. Kau jangan basilik gini. Dia sudah kecil dia, Bang. Wah, awak. Bagi dia lagi satu ni. Hah? Ini ada sen ni. Oh, iyo, baliak. Memang kayak gitu. Buleh, buleh. Iyo, sama. Tuan jawi dia berubah, apalagi manusia lah berubah, nah. Dengar. Jawi jauah berubah. Lagi siang lah, satari sasian lah. Oh, tukang lapeh. Anak ketek biji deh, ha. Ha? Ini ya, tu doh, anak ketek, ha. Ha? Yang tu. Hanyo ekor yo. Bapak tu, ha. Hai, guys. Onde lah, jawi. Onde.